Mbekeligia FKF ase county ya Kisii umenyekanite buna James Ayenda nigo agokerto bokosorio buya obwaro gatigwene chitimwe chichonsibere akuroko bole wechi ase timu ya Mayaka FC eyo yanyarete kobage kobwa egosorio yo kobekomokia na kulikia abagosoria baya elie chikoyana kinga onyege konyora libagari goso ase ligi elia ya Nyanza Regional League gochiere konyora amachiwa maya. Asama leta ngo kwa James Ayenda eto ya FKF Kisii County ndega getikia nyaore yo birore ngore yo pesa County League kati ya Getingi na Mayaka FC opirore nge bogukumia na andi bogukumisa wigisokoro cya ndiko boka kurasukanye kirayire timu chonzi cyanya kiwa kompirore ngomia ese kerengo kirigoro sana lakini se nge ubuyende bwata nyarekana timu ya Mayaka enyene geti baba konyara kubwa getinga siti sana mo afinye irodo de umpire no mokongore nga se toriare na ande to gosabande twa nyapanda che kiro gwako ndia uchimotwa banyara koromo kina banya komente post ya kobere upiro jwako chimoto mokongu sana oikabanya ribwe panga na kwa masoesi isaine muna federation ne ligi ya enkongu sana lero to atumpiri to bo monso ne timu jwato kuzendo chimoto gaiga igo timu chabe ki bakongu bole mona ase chibesa timu chibwa chibesa ujo ikira ukompe mno yore timu cha struggle abande bagochira amagoro abande bachira